gobeithio bod chi gyd yn oce. Wsos yma, mae RSPB yn gofyn ni helpu nhw i edrych ar ôl yr adar bach yn yr ardd. Felly, dwi am ddangos i chi sut da ni am fwydo yr adar gan ddefnyddio potel plastig. Felly, yn y botol plastig, mae angen i chi wneud twll bob ochr, ond eisiau sy'n syniad i chi ofyn os mam neu dad neu rhywun am helpu chi. Er enghraifft, fel yma. A gwnewch yn siŵr bod y twll yn ddigon mawr. A wedyn, twll y ffordd arall. Reit, dych chi'ch dwi'n mynd helpu fi? Be am gwneud? Edi, dych chi'n rwan. Reit, dy ti briga? Oes. Rho un brigyn, dwr twll yna, a dwr twll yna. Lle'r adar bach gael sefyll. Dy help? Fel, mam. Yn fel an union. Wedyn, un trwy'r twll. Ochr arall. Yna. Fel yna. Sio haw? Mae hi'n ffynnu. Ac un... Ochr arall. Wedyn, os oes gennych chi'n o'r rhain, mae hwn yn handi. Roedd ar dop o botol. A'i lenwi efo dwy dadar. Dwi'n mynd i neud bo! Dwi'n mynd i neud bo! Ar ôl i chi lenwi ar botol efo adar, rhowch y ceiad ar ei benno. A wedyn, unrhyw ddarn o gortyn. Lapid around. Mae'n gallu gwneud o'n arall. Mae'n helpu chi fan. Fel yma. A mae'n barod i fynd ar y goedan.